Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú maincótti, kessú hotáre biccác no lagedde, hétolla buli ore biccác olla ekkán gura mikká video asé átot mazé, yián onoráre ehón daháiyum. Ei ze video gán Bormá hotár awasor mazé fúniba, ze báiyainde fúni faro, híyanor hotá yó hoiyum, Bormá hotár awasor mazé tattú fusár goredde moiggátti. Ki fusár gorer? Kiyólla kessú maincótti Moge Mog Bormá maramari dedde yían óile biccác no lager, ettefak se no de mikká malar, lekin beci maramari ór, beci maramari ór, Moge de asé beci marer, Bormaye beci marer, beci nuksan ór, beci dhoóñr dhoóñr átiyar marer, manúic no morer, toi mura fera mazé fúçedde, dhoóñr dhoóñr abas ór, iín de asé, dhoóñr dhoóñr abas ónor zoriya de asé, beci komzur decór hálot de asé, beci hóraf ór, mogor larái beci soler, beci dhoóñr dhoóñr larái soler. Háliya yó de asé duwá bum maijjé, beci dhoóñr uggwá bum maijjé, e bum íbar mazé de asé manúic no more, duwá gura fuar gaar mazé ocúk óiye, duk faiyé, beci dhoóñr bum. Ze bumor mazé niki duwá gura fua duk faiyé, ar manúic no more. Tóile endilla endilla etolla biccác no óiye de etolla buli ore, ekkán biccác olla video gán añí onoráre daháiyum. Ei video gánor mazé ki hoiyé de yíano hoiyum. Kiyólla nizor zubane yó fúniba Bormá hotát, ar ki hoiyé de yíano onoráre becók fúnaiyum. Ki hoiyé de yíanoré óile, ekkán só, ze moigga óiye biyu အသက်အိုးအိမ် စည်းစိမ်တွေလည်း ကျွန်တော်တို့က ဒီဘက်မှာ လာနေပေးတာပါ။ ကထီးလှကင်းစခန်းကို AA အဖွဲ့ဝင်တိုက်တဲ့ မနက်ခင်းက ရွာထဲမှာရှိနေတဲ့ ရွာခံတွေထဲ တစ်ဦးအပါအဝင်ဖြစ်သူ အသက် 52 နှစ်အရွယ် ဦးအောင်သိန်းညွန့်ဟာ သတင်းထောက်တွေ စခန်းပေါ်က ပြန်ဆင်းလာတဲ့အချိန် စကားပြောဆိုချင်တဲ့ အရိပ်လက္ခဏာပြပြီး သူ့အိမ်ဝင်းထဲကို ခဏဝင်နားဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ နောက်ကင်းစခန်းတစ်ခုကို ခရီးဆက်ဖို့ ကဒက်ကရိုက် သွားနေရတာမို့ သူ့ကို အချိန်ယူမေးမြန်းခွင့်မရဘဲ အလင်းသင့်သလို မေးကြည့်တာမှာတော့ အဲဒီနေ့မနက်က အဖြစ်အပျက်ကို သူသိထားသလောက် အခုလို ပြောပြပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီမှာ သူတို့လာတဲ့အခါက ကျွန်တော်တို့ရွာသား အိပ်တုန်းပဲလေ။ မသိဘူး။ ဒီမှာ ဒီစခန်းကို ဝင်တိုက်တယ်။ ဒီမှာ ဟိုက အပေါ်က လေယာဉ်နဲ့ ဗုံးချတယ်။ အိမ်မီးလောင်တယ်။ ဒီမှာ သုံးလုံး။ ဟို ဒီရွာထဲက ပစ်တယ်ဆိုတာရော ဆရာကြီးသိလား။ ရွာထဲကနေ စခန်းကို ပစ်တယ်ဆိုတာရော သိလား။ ရွာထဲကတော့ ကျွန်တော်တို့ မသိဘူး။ အကုန်လုံး ဟိုဘက် ပြုံး ဟိုမှာ ပြေးဖို့ စာသင်ကျောင်းမှာ အိပ်တော့တယ်လေ။ ကျွန်တော်တို့က ဒီဘက်မှာ ရွာသားတွေက တစ်ယောက်မှ မရှိတော့ဘူး။ ဒီလေယာဉ်က လာပြီးတော့ ဗုံးပစ်တယ်လေ။ ဒါ အိမ်မီးလောင်တယ်။ ရွာထဲမှာ အသေအပျောက်ရှိလား။ ရွာထဲမှာတော့ အသေအပျောက်တော့ မရှိတော့ဘူး။ ဒီဒေသမှာ နှစ်ပေါင်း 20 ကျော်ကြာ ဘေးကင်းလုံခြုံစွာ နေထိုင်လာခဲ့ကြတဲ့ ဦးအောင်သိန်းညွန့်တို့လို ဒေသခံတွေ အခုလို အဖြစ်အပျက်မျိုးကြောင့် သူတို့ရဲ့ ဘေးကင်းလုံခြုံမှုအပေါ် ဘယ်လိုခံစားချက် ရှိလာကြပါပြီလဲ။ အခုတော့ မလုံခြုံတော့ဘူး။ အခုတော့ နည်းနည်း စိုးရိမ်ကြောင့်ကြနေရတယ်လေ။ နောက်ဖြစ်လာမလား၊ မဖြစ်ဘူးလား။ ဒီလို လေသွားတော့ တောင်လို့လေ မသွားရဘူးလေ။ အခုက ကျွန်တော်တို့မှာ တိုက်ခတ်ဝါခတ်စားတယ်လေ။ ဒီသွားတော့မလာရရင် အခက်အခဲရှိတယ် ကျွန်တော်တို့မှာ။ ကျွန်တော်အခုရောက်နေတဲ့နေရာကတော့ ဇန်နဝါရီလ 4 ရက်နေ့ မနက်စောစောပိုင်းက Ei moiggáye hoódde, añára hoódde eskulor mazé gúm zai táikkílam. Eçé hoódde noó. Añáráre eskulot logil goi age. Accá, yián te giya mikká ma lager, hotá hoó mikká ma lager, no, hoó mane holi diya. Hotá hoó mikká ma lager. Tóile só, Mog bagiye maribó de yián hoói fariyóre niki manúic iínoré eskulot logil goi de, ó biccác no lagedde Ruáingar báiyain ókkol. Biccác zettór no lager, tóile Mog bagiye de asé, militeri, Nasekar kemor mazé, BGB r kemor mazé hámela goríbo de yián age hoóil niki, tuáñra añára hámela goríyum, faijja gín ekká lari ero. Tuáñrattú biccác no lagedde. Hon zator gín buzó, aññí te hoóito no fari, Allaye kobul gorók. Ki buzíyore, ziín buzó riya, ezzonor elóm ki ezzone giya gorí farir né? Giya yoman, matát tulir tulota sibili, théngor talua foijjonto zodi matát tulir tulota hoóde uñri, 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 maincé bout zone bout hoó, hotár bosoni riya. Théngor talua foijjonto sibili hoóde hala huruf no óibo. Toi bout dhoilla hotábattára ókkol duniyar mazé hoóiyoré zor goi endilla hoóde hodún hotá Rohingya hotát boson asé. Toi behétor uán no hoóir filhal, hoitó saidde ki, Mog bagi zibá asé, híbaye maribó de yían gáñthiola keéngorí hoói fare. Áu gáñthiola e uitará Mog bagi ókkole aicanotor mazé raitor 3:30 bazai dho dho dho. Aicanotor mazé raitor 3:30 bazai aiyóre hoóde dho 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 maijjé de. Hé tokkonor mazé ei manúic ín eskulot keéngorí zai faijjé? Eskulor mazé manúic ínoré hone loigiyé? Ar manúic íne hoói kene fare eskulot gelé ítararé no maribó de yían? Ítararé hone hoiyé? Yían noóile Mogottí hoó foribó, noóile Bormar hókumotottí gorá foribó yían. Ítararé hone loigiyé? Ítara eskulot moigga nize baze hoór, moiggar abas tuáñra fúno. Íte uggúa ediyar decóitta, íte 52 bosór umor óiye de manúic. Te 52 bosór umor óiye de manúic. Íte hoór, hoódde, añára dase, tuáñra hoçé accíla? Añára hoóde eskulot accílam. Tó faijja ókkol farat táa no foittó né? Faijja ókkolottí e de aicanotor mazé Mog bagi aiyóre maijjé de na. Tuáñrattí farat mazé tái faijja, ítara de aicinor maijjé hísabe farat táito hámaka. Hoói ettefak se no ówa. Tará zodi ettefak se no, uitará aiyóre asimir mazé uggúa maincóre gola sibi dóijje de. Gola sibi zettót dóijje, tóile hámaka ki hoói fara foittó? Uán hoói fara foittó. Mora foittó, farailla ókkolottú yó bec ar hom. Ar noóile ei moiggattú hoói fara, añára yó fara bútore así. Mane, tó fara bútore nái de yían, híte ki hoilé bodhor goríyore, fottí zone hono ba, tará hotá no ba, hétalla media ola hodin guriyore sa fore. Media ola ókkole guriyore gile, bout hotá bout mikkattú uçiyore aái zagói. Te hétalla hoóidde ki ettefak se aró endilla bout bout video ókkol tuille dere, bout hotá ókkol uçí aiccé de asé. Añáráre hodé eskulot kédaiyóre logil goi, eskulottí kédaiyóre logil goi, baade enda asé kédaiyóre loi zai baade, eligattaiye marer din dekkí, eligattaiye hodé dudu, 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 untí guli mari, hodé eçé marer, untí marer, untí marer, añára hodé eskulor bútotti táiyóre oinor zilhana ele de hodé dekír, lekin uggúa de eskulot no maillé fara yíanor mazé attack goijjé de no né? Eskulot manúic asé din na hóku giyanoni Bormar military hoi fare, eskulot manúic asé din na itará hoi fare. Hon tará hókumote hoi fare, lekin de ekka gori óile hoi fara foittó. Uggúa duwá manúic óile mora foittó. Manúic moribó buliyóre Bormar hókumote agottilota, agottilota ettefak se noóile logiyé keéngorí itarare? Itarare eskulot logiyé keéngorí? Mane, Ruáinggaye 2017, 2017 mazé, 2016 mazé óiye maramari 9 October baade, 2017 mazé eçé zibá niki Borgozilor mazé, Borgozilor mazé maijjé, Ruáinggare Bormar militariye guli goríyore, helikoptar loiyore, no? Borgozilor mazé rastattú, ene, dambonottu nizor koumore, nizor Ruáingga bái boin ókkol, ó Ruáingga báiyain, tuáñrattu nize gaa sam hoóde cisi anda asé, dhañr ói giyói de, gorur samottú baró dhañr ói giyói, áñtir samottú baró dhañr ói giyói. Nizor koumor aijjó uicca, uicca hoibolla báfo dua. Héndilla wokto óibar mazé soóya, añár koumoré yó héndilla helikoptar loi fire goijjíl de ottót, óine? Héndilla helikoptar loi fire goijjíl de ottót, uggúa maincóre de baáre nelai no bóle, Bormar hókumote. Borgozilor mazé, rasta hañsat, fona fona dánor talor mazé, baçiya feçaila bandone, maiyafuain ókkol, fuain kelot. Fuain kelot, Borgozilor sin yad asé né? Biccác no goró de. Ettefak no de yián de biccác no lage de, Borgozilor mazé héndilla helikoptar loiyóre guli maijjíl de, Bormar sorkare añár koumore hondin ke eskulot mazé golai ailbo kedaiyóre, añár koumore eskulot mazé golai de héndilla nái. Bolke aró zan basaibálla buli kissú uikká uikká raimunguna wagaira wagaira neeliyóre zargói de, dambonot mazé thíkiyóre mari di, bafo maijjé, fuayo maijjé, gura juan maiyafuayo maijjé, gura fuayo maijjé. Deikká de no né, bariya feçaile ban loiyé de, Borgozilor mazé bazare, Borgozilor zobinor mazé de asé, beggún Ruáingga lou no né. Dambonot gola di, Borgozilor no né, giyar mazé, oinor talor mazé fura dille Bormar militariye. Bormar militariye Borgozilor mazé oinor thalor mazé dudótti loiyóre mela maijjíl de. Góror guccí diyaré górot gólai diyóre oin dórai dil de. Aijjó video clip ekkán ikká ikká duñredde dekór. Ibá baf, ibá ma, ó bazi ma, mor baforé de asé oinot gólai diyóre fura di félaiye de, en hoi hoi maiyafua uggúa guzoijjíl de, Borgozilor maiyafua, baf hoi hoi sikkár ail de, mor baf burá manúic lori no fare de, oin dórai diyóre mari félaiye de, en hoi guzoijjíl de. Iín yad nái né? Aijjó ken biccác no goró? Ma, aijjó ken biccác no goró? Aijjó ken Mogé hoó de héndilla dormikká eén ken, eénlla ken, ki nam hoó, giya hodún hotá yó hodún óiyo aijja. Ki hoó de, hoó de, fanit táke de áfore biccác no goijjó, hoórile bicí udáibo buliyóre, fanit táke de áfottí bic no táke. Ki hoó de? गरजने वाला बादल बरसता नहीं। Mani gúm duniyai guzore de, गरजने वाला बादल बरसता नहीं, भौंकने वाला कुत्ता काटता नहीं। हर लीडर तो अच्छा नहीं भाई, हर गालू भी तो गालू नहीं है। Te hoó de, sare sadhu, mane duniyar zedún sadhu asé, ín honó fondit no, ín hodún Hindustanor kahawot, Hindustanor hodún hotá. Tóile fanit táke de háf íba bic ola no, ar bekkúne hotá hoile buliyóre, bekkúne hóbor hoile buliyóre, hóbor yíanoré, fottí yíanoré ke tuñí message uán gorí faribá né, entezar gorá foribó, sistemor uore ana foribó, hom se hom nizor koumor nuksan óiye de, añár koumoré endilla ottór mazé añár koumoré ki goijjíl, ar ítara ítarar koumoré ki gorér, yián ettefak se noóile añár koumoré guli maijjíl, tará koumoré guli no mare, kiccú no gorér de óile, yián buzá foribó. Behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.